Shwmai a chroeso i'r wers Adobe Express yma ar Haenau'r Goedwig law. Nawr mae'r coedwigoedd glaw y byd i'w canfod ar hyd linell y cyhydedd, sef man poetha'r byd wrth gwrs. Be sy'n gwneud y coedwigoedd glaw yn arbennig yw eu haenau, layers. Ac mae bob haen o'r goedwig law yn cefnogi'r haenau eraill wrth gynhyrchu gwahanol blanhigion a hefyd cefnogi bywyd gwyllt. Dewch i ni gael creu ffeithlyn arbennig yn dangos ac yn disgrifio gwahanol haenau'r goedwig law. Dewch i ni gael newid yr iaith i'r Gymraeg, felly cliciwch ar eich avatar yn y gornel dop ochr dde ac yna dywyswch settings. O dan y ffin y settings sy'n ymddangos welwch chi language ac yma ar dop y restr le dyle fe fod mae Cymraeg. Cliciwch ar yr X i gau'r ffenest. Rydyn ni eisiau dechrau gyda chynfas ar draws, felly cliciwch ar y botwm plus ac yna dywyswch ar draws o'r meintiau safonol. Nawr dewch i ni gael enwi'n prosiect fel Haenau'r Goedwig law. Dewch i ni gael rannu'r papur i'r 4 haen. Felly i wneud hynny, rydyn ni moyn petrial. Cliciwch ar elfennau ar yr ochr chwith, ac yna ar y top, dewch draw i siapiau, ac yna ychwanegwch betrial solid. Nawr rydyn ni eisiau rhannu yr dudalen yn bedair ar draws. Felly dewch i ni gael rannu'n ddwy gyntaf. A newidwn ni liw hwn nawr i fod yn wyrdd tywyll ar gyfer gwaelod yr goedwig law. A nawr dwi'n mynd i ddyblygu hwn. Felly clicio ar y petrial ac yna lan ar y cornel top ochr chwith, clicio ar y botwm dyblygu. Nawr dewch i ni gael dewis lliw gwyrdd mwy gole ar gyfer hwn. A nawr be dwi eisiau gwneud yw gosod y petrial yma hanner ffordd i lawr y petrial cyntaf, chi'n gweld? A nawr, dewch i ni gael llenwi ar draws, tynnu y linell na lawr, top y petrial lawr, dyna ni, a nawr mae hwnna'n llenwi union chwarter taldra'r cynfas. Nawr, wrth gwrs, allai ddyblygu yr petrial mwy tenau yma, ac ar gyfer yr haen yma, ewn ni am ryw fath o wyrddlas. Ac yna ar gyfer yr haen uchaf, wel, dyma'r awyr, felly ewn ni am liw glas ar gyfer yr awyr. A dyna ni wedi rhannu ein cynfas i bedair haen. Nawr, dyn ni ddim eisiau i'r siapau yna i symud o gwbl. Felly, dwi wedi zoomio mas, zoomio allan, llwch chi wneud hynny wrth glicio fan hyn, a felly mynd lawr i rhywbeth fel 50%. A wedi zoomio allan, beth dwi'n mynd i wneud yw llusgo bocs mawr dros y cyfan, ac yna dwi'n mynd i glicio ar y clo fan hyn i gloi rheina yn ei lle. Gret, a nawr, allai ddim symud y siapau yna. Right, dewch i ni gael ychwanegu teitl i bob haen. Felly, cliciwch ar yr ochr chwith ble mae'n dweud testyn, a nawr ychwanegwch eich testyn, a dwi'n mynd i ddechrau gyda'r haen waelod, sef llawr y goedwig. A dwi'n mynd i edrych am ffont addas ar gyfer hwn. Dwi eisiau cael rai o'r geiriau yma i lawr y linellau eraill. Felly be dwi'n gwneud yw defnyddio'r ddolen yma, yr un hir ar ochr y bocs, a chi'n gweld, allai newid yr toriad y llinellau. Nawr, mae'r bwlch rhwng y ddwy linell o destun ar rhy fawr, felly dewch i ni gael newid bwlch y llinellau, fan hyn. Mae'r testun D ar y cefndir gwyrdd tywyll yna, falle angen ychydig o help i sefyll allan. Felly dewch i ni gael ychwanegu amlinell i'r testun yna. Nawr dwi wedi dewis y blwch testun yma, a nawr dwi'n mynd i ddyblygu fe gan glicio fan hyn, ar y botwm dyblygu, lan a fe. A chi'n gweld y llinellau pinc yn fy helpu i, dyblygu eto. Dyblygu eto. A beth dwi'n mynd i wneud nawr yw newid y testun ar gyfer enw bob haen. Felly, yr haen nesaf o'r gwaelod yw yr haen is-dyfiant. Yr haen nesaf yw haen y canopi, a yr haen uchaf yw'r haen allddodol. Dyna ni, dwi wedi enwi bob un o'r haenau. Nawr beth am i ni ychwanegu teitl? Wel, dewch i ni gael dyblygu un o'r blychau testun yma eto Draw fer ochr dde, a dwi'n mynd i newid y testun i ddweud Haenau'r Goedwig law.
A dwi eisiau i hwn i fod tipyn yn fwy. Ond dwi hefyd eisiau iddo fe i sefyll i ffwrdd ychydig yn fwy eto. Felly dwi'n mynd i ychwanegu splash o baint tu ôl iddo fe. Felly ewch i elfennau ac o dan yr asedau dylunio, chwiliwch mewn am y gair Saesneg paint. Iawn, dyna ni. A allwn ni ddewis, chi'n gweld, llwyth o splatiau gwahanol o baint i gael mewn yn hyn. Dwi'n hoffi'r un yma, felly dwi'n mynd i glicio arno fe. Mae'n ychwanegu fe i'r dudalen. Nawr te, dewch i ni gael cuddio y testyn. A gyda hwnna yn ei le, nawr allai i ddod yn ôl ar haen yma yn y stac haenau tu ôl y testyn, dyna ni, a nawr dwi'n gwybod bod y teitl yna yn ffitio. Beth hoffen ni weld ar ein ffeithlyn? O'r gwaelod i fyny, felly mae angen pridd arno ni. Dewch draw i'r ochr chwith i'r cyfryngau, a dwi'n mynd i chwilio o dan lluniau am y gair Saesneg soil. A ni'n chwilio am bridd sydd hefyd yn dangos ychydig o awyr uwch i benne. Felly bydde hwnna'n gweithio, bydde hwnna'n gweithio. Nawr, dwi ddim eisiau'r darn gwyn yma ar y top. Felly dwi'n mynd i glicio ar y ci cyfeillgar i gael gwared o'r cefndir. Dyna fe. A nawr, dwi'n mynd i leihau maint hwnna i osod yn ei le fan hyn. A beth dwi'n mynd i wneud nawr yw dyblygu hwnna yr holl ffordd ar draws yr haen waelod. Nesa, dwi'n moyn ychwanegu rhyw fath o blanhigion. Felly dwi'n mynd i chwilio am y gair shrub. Ychwanegu llun, tynnu'r cefndir. Unwaith eto, dwi'n mynd i osod rhain ar draws y pridd ac ychwanegu gwahanol fathau o blanhigion sy'n tyfu ar lawr y goedwig law. Nawr, chi'n sylwi bod y testyn yma yn dechrau cuddio tu ôl i bethau. I newid hwnna, dyna gyd sy'n angen i ni wneud wrth gwrs, yw llusgo'r haen llawr y goedwig yma i fyny i dop yr rhestr. Beth nesaf te, wel, ni'n nawr yn mynd i ychwanegu ein coed, felly dal o dan y botwm cyfryngau o dan lluniau, ni'n mynd i chwilio am tri. A beth ych chi moyn dangos fan hyn yw rhai coed yn cyrraedd top haen y canopi, a bod un neu ddau efallai yn ymwthio i'r haen allddodol. Nawr, beth dwi'n gwneud nawr yw chwilio am tall tree, fel bod ni'n gallu dewis rai ohonyn nhw i fod lan fan hyn yn yr haen allddodol. Mae ambell i lun yn dangos fwy nag un coeden, felly allai hwnna fod yn ddefnyddiol. Beth am i fi i ddefnyddio hwn, tynnu'r cefndir. Felly beth allai wneud yw i gosod nhw yn eu lle, fel hyn. A wedyn allai docio gweddill yr coed i ffwrdd. Iawn, a i wneud hynny, mae'n haws i fi i zoomo allan, dod nôl i'r beth o'r 50%, neu llai, 25%, a allai ddefnyddio'r ddolen yma i docio y llun. Mae angen i ni drefnu ein haenau, oherwydd, dechrau ni gael mynd nôl i weld hwn, ffitio'r cyfan, mae angen i'r ddoi yma i fod reit yn y cefn. Iawn, ond hefyd, chi'n gweld ar y gwaelod ein bod ni'n gweld gwaelod bob coeden. A fydde'n llawer fwy effeithiol os bod gwaelod bob coeden yn cuddio tu ôl y pridd. Felly, mae angen i ni gael yn holl god o dan y pridd. A ni'n siŵr fod y moyn y testyn i ddod o flaen y cod hefyd. A fe, chi'n gweld nawr, mae gwaelod bob coeden yn cuddio o dan y pridd. A mae angen i fi ddod â'r testyn yma i'r blaen. Nawr te, allech chi hefyd fod yn goleuo ac yn tywyllu coed. Enghraifft, y goeden yma sydd yn y cefn, dews y goeden a dwi'n mynd i addasiadau. Ac o dan addasiadau fan hyn, allai i ddod lawr a disgleirdeb, a falle bod ni'n moyn i'r goeden yma i fod yn fwy golau. Yn cam nesaf ni nawr yw i edrych ar beth arall sydd ym mhob un o'r haenau yma, fel anifeiliaid a bywyd gwyllt. Wel, ar lawr y goedwig, fe welwch chi bethau fel jaguar, y baedd, a hefyd madarch yn tyfu, felly dewch i ni gael ychwanegu'r rheina. I fyny te i'r haen nesaf, i'r haen is-dyfiant, a fan hyn fe welwch chi nadredd a brogaod y coed. Ymlaen i'r haen nesaf, haen y canopi, ac i fyny fan hyn, fe welwch chi bethau fel twcan, mwnciod, a hefyd y sloth.
Nawr, fe sylwch chi gyda'r tri yma, yr sloth, yr mwnci a'r twcan, bod yn edrych yn well os maen nhw tu ôl i'r goeden yma a'r goeden yma. A ni wedi cyrraedd yr haen olaf, sef yr haen allddodol. Felly yn yr haen allddodol, fe welwch chi bethau fel adar, a ieir fach yr haf, a hefyd y slymod gyda'r nos, fydden ni'n meddwl. A dyna chi, rydyn ni wedi gorffen creu ein ffeithlyn ni yn dangos haenau y goedwig law. Nawr te, mwyn rannu hwn wrth gwrs, allech chi glicio ar llwytho i lawr, a fel na, allwch chi ddewis lawr lwytho fel PNG, os ych chi moyn rannu fe'n ddigidol, neu os ych chi'n mynd ar graffu, bydden ni'n lawr lwytho fel PDF, ond hefyd allwch chi glicio ar rannu, a yna cyhoeddi i'r we, a bydd Express yn rhoi'ch dyluniad hyfryd chi ar dudalen gwe i hunan. A chi'n gweld yr gwaelod efo wrth i cyhoeddi nawr. Unwaith bod e ar ben, allwch chi copio'r ddolen, ac yna bydd unrhyw un sy'n dilyn y ddolen yna yn gallu mynd yn syth i weld eich gwaith chi wedi cyhoeddi ar y we fel hyn.